buat kalian semuanya. Jangan lupa like, comment, subscribe channelnya Sedadu Channel. Selalu support, semoga Sedadu Channel semakin semangat.
Bapak Ibu sekalian, namun dengan kalau hormati Bapak-bapak keamanan, sedaya mawon dengan kalau hormati Magatan sawetawis hiburan seni Reog Bendrong Geni ingkang sampun kepareng saos panglipur sawetawis 𝗵𝗶𝗶 panjenenganipun Bapak Paryono SHMH selaku DPR Pusat sampun kepareng rawuh wilujeng rawuh Pak Paryono gitu. Ing mriki kula ngaturaken sambutan kalajenganipun.
Untuk sebasung saya di batas bantuan juga bersamanya siang hari ini ya. Oke. Nuhun sewu KMB asli Gedrungnya Sragen juga nanti ingin sekali membahagiakan juga mempersembahkan yang terbaik untuk kesempatan siang hari ini. Juga sediakan artis-artis top dangdut Indonesia yang juga nanti akan 𝗵𝗂𝗶𝗶 tampil di hadapan kami dengan semuanya ya. Kembali ke Bapak saya. Bapak Ibu sekalian, hiburan Seni Reog Bendrong Geni dengan sampun panglipur unjuk sedaya para tamu-undangan penggemar Seni Reog dengan lanjutipun menjelang sholat zuhur. 𝗕𝗵𝗶𝗶 hiburan Seni Reog Bendrong Geni seperti 𝗕𝗵𝗶𝗶 ini sama ini 𝗕𝗵𝗶𝗃 sasamunipun nindakaken kewajiban sholat zuhur mangke hiburan Seni Reog